Дравыларын авалар, мен атым Арылхан. Бүгін мен аяха бир самый билле спорт көрігін туынан кәпсем. Футбол бәрт бұлыр Англияға өскәбет. Бұ ойны күрігін маш дейлі. Маны 2 тайм ойнылар. 1 тайм 4-5 минуты ұстыта ағар. 15 минуты сынылан көрілілер. Мен бұ спорт көрігінен Союз Авто ген футболына клубка жарықтамытым. 2 сыла болы. Бұл клубы бұлырын тәрелі біте, алтынныға бұл. Бір сыл болы. Білеген клубка ағы ончоғы ғыджар, дәріктанар. Алты астан 13-14 саска дейірі олы ғыджалар. Футбол тұқа баратығар көмілігер физически сайыннарар, баробияғар, онна хамандаға нюргар, социальный навыктары берер. Самое главное, спортивный характер бар болықта қолырға. Ол онны үйретебет. Онна бен противниктергін, соперниктергін бастырға үйретебет. Футболға самы сүрін күрек андайды чемпионаты болар. Бүтет сылғы бірдері ұйтылар тәрәйін. Бұйылғы сүрбі бейліс чемпионат бұл сойын бейгі дойды бұтылар Россияға болбыта. 11 арас қоракка, 12 стадионға, андай дубара футболистара, онна фанаттар мұстығыттара. Анта мен Казань, онна Санкт-Петербург қорактарға. Саңа тұтылылығы стадионлары әлі қарақпынан күрін доғыя астынан кәлбетем. Бұй қаманды бұтығыр сүрін үз позиция бар. Нападаши защитник оны біртар. Ағылар болғайын. Футбол туғынан маны қаянды білеқті ақыт. Футбол қаруыла. Энсон Арантис Ду Насименту. Олы бетер Пеле. Сантос оны Нью-Йорк Космос клубтарға ойнауыда. Сүрбейс үйе бастын футболия оны спортсмені. Бастын футболисты. Леонель Месси. Криштиану Роналду. Лука Модрич. Самый үрдік көрдірілі футбольный клубтар. Реал Мадрид. Челси. Барселона. Бавария. Футбол жарыға әті сейіне бары бұтчымнары сайынлары. Түргенник толқұйдуырға сымсы бұғы боларға әртшия. Артур Пилмаков Чакуыскай қорыттағы Национальна гимназияға 5 класқа үйерілер. Бұ клубқа 2 сылын сұлжа. Самы сөбілер футболиға Гаррет Бейл. Қыра сұлжын мен футболынан интернергер әтем. Оң саспар меген ағам бұ жарыққа келдер біті. Жарықтанарбын алу сөбілеуін. Самый сөбілі футболиғым Гаррет Бейл. Кені әлбақты гол келдерер, оңна Кришталды Роналдылың күтті мен санаға бар үші байды өт. Сөбілер клубын оңна қабандын. Барселона тоғады дақы үнна әлбақ күрті игроктар балылар, оңна легендалар. Атын команданы Германия. Инна Месут Озил, Кросс, Марко Ройс, Левандовский, она Мюллер бар. Футболист был уже тох сами надо лагай. А то калыхка надо, айдау булыхка надо, она тюрген булыхка надо. Оғылар, анда иду чемпионы Зидан. Кене хамай билер трюга маннык. Білеген Артур сумия тебейін көрдіруға. Антон Артур білеген албын табиын көрдірі. Оғылы, футбол олы сүбіргі барабылыла. Олырын сүрдіақтың ағында. Интерияне спорт көріңі боларын бүгінгі сүржеттен бүлбіт болықтақты. Ол дайын, футбол аңдай дұға бастығы нөмірдіақ спорт көріңі деп мәнаға әппеттір. Футболынан жарықтанын, спорқы сетегелі ақ болын, аныңызға көрсеққа жері.